Okay, sin mer da rummert. Un da is en Mannfrischding. Halt, schön. Unten aa eins. Soll ich da obi? Oh Gott, ich hab keine Waffen mehr, schön. Un keine Painkiller. Ja gut, brech mer ein. Das heißt, vorsichtig, so gesagt. Oh, die Nummer. Pass auf, Minen entschärfen. Kurz und schmerzlos. Oh Gott, ich brauch dringend Painkiller, gell? Sonst glaub ich, mach ich's nicht lang. Sollt ich mal da speichern. Wer da? Granaten. Was möcht er? Radio. Moment, komm gleich. Oh, schön, Baby. Keine Zeit dafür. Life-threatening weather conditions. A record-breaking killer storm in the city's history. Vehicles stuck in snow. Heavy snowfall. Forecast shows severe weather is expected to continue. Out in the night, snow fell like confetti over the Devil's Parade. The storm was anything but over. Der Sturm beginnt erst, wenn ich komm. Oh, da unten. Pass auf mit der Sniper. Ich hab den Typen erwischt, aua. Der hat mich erwischt. Pass auf, nochmal. Ich muss nämlich vorsichtig sein. Ich hab keine Waffen, gell? Also nicht so wirklich. Diese scheiß Tür, hau ab. Kommt er oder was? Da is er. Hau um. Desert Eagle. Nimm mit, die Beretta. Hilft nix. Zu dem brauch ich Muni. Oh, schön. Was is denn das? Now moving to the blocking position. Oh Gott. Aua. Diese Sau, hast du das gesehen? Hat das gesessen? Oder nicht? Shoot to kill. Nicht, gell? Aber das hat gesessen. Muni. Geil, hab eine Pump-Action. Oh Gott. Ich triff nicht. Ja gut. Hab's leider versaut. Weil ich nicht drauf hab. Kommt der nochmal. Alert. Das war, glaub ich, schlecht, oder? Leider hab ich ein bissel was eingesteckt. Hostile contact. Ein Treffer. Ja gut, war aa nicht die feine Art. Aber er liegt. Nix mehr da. War nix. Nicht das. Rechner kaputt. Ein billiges Ding. Da schau her. Ich könnt eigentlich noch ein bissel Munition vertragen und Painkiller. Da schau her. Zumindest einer. Was ist das da? Frau Molly. Jetzt hab ich die Colt Commando. Geil. Gott. Noch einer. Hilfe! Das, glaub ich, war schlecht, oder? Die Sau, die wurden ja getroffen. Ja, geh außer. Er traut sich nicht, er ist schüchtern. Das war auf jeden Fall knapp, gell? Aber er ist tot. Wer stört? Ach so. Entschärfen. Oh Gott. Und es hat mir Energie abgezogen, schön. Was eine Sauerei. Ja, das war mein Ende. Scheiße. Und mal wieder nicht gespeichert. Oh. Was jetzt erwischt? Den Sauhund. Ja gut. Ihr seht schon, das wird komplizierter. Engaging hostile. Durchlöchert. Weiter geht's. Jetzt wieder die Nummer. Entschärft. Jetzt muss ich aufpassen. Der da drüben wirft Granaten. Nemm ich vielleicht einmal die Pump Action. Und speichern. Weg! Es trifft mich trotzdem schön. Jetzt ist er beschissen. Scheinbar wer ich trotzdem beschädigt, gell? Deckung. Geht nimmer. Jetzt hat mich er getroffen. Ja, darf das wahr sein, ha? Wo bleibt er? Wirf die Granate. Jetzt komm, Kumpel. Bin zu allem bereit. Und er hat mich wieder getroffen. Ja, kann nicht sein. Bin ich zu blöd oder was? Scheiß drauf. Mag ich nimmer. Sonst glaub ich, komm ich nie vorwärts. Oh Gott, Granaten. Diese scheiß Granaten, gell? Machen mich wahnsinnig. Move, move, move. Weg da. Schon wieder. Ja, kann nicht sein. Alter. Und ich leb noch, aber gleich nimmer, wenn mich der erwischt. Ja, sag einmal. Wo ist der? Da ist er. Und ich brauch schleunigst Painkiller. Bin so ziemlich im Arsch. Moving to the danger area. Oh Gott. Moving to the danger area. Also, mei, die leben immer noch. Was haben wir da? Nix, schön. Keine Painkiller. Eine Knarre kriege. Darf das wahr sein? Was ist denn da drin? Da gibt's Lava. Muni. Was haben wir denn, Nomad? Oh, schau dir das an. Die Erlösung. Painkiller. Damage assessment. Oh Gott, wer quatscht? Ich muss scheinbar wieder runner. Und diese Typen, gell, die haben's ganz schön drauf. Die stecken enorm viel ein. Ich dafür umso weniger. Ja gut, ich tät sagen, da außi. Da drüben schon. Oh Gott. Fire in the hole. Der hat mich angezündet. Diese Sau. Vielleicht sollt ich den Typen mit der Sniper umsnipern. Wenn möglich. Mach die Tür auf. Der kommt, oder was? Oh Gott, schön. Was für ein Fail. Da waren alle zwei so deppert. Aber das war schöner. Nicht das? Um Gottes Willen. Okay, erstmal sicher. Weiter geht's zum nächsten Schlamassel. Mit Omi. Oh Gott. Ich steh schon wieder unter Feuer. Hör auf damit. Du Hund. Oh. Aber hat nix gebracht, schön. Was ist mit der Tür da, schön? Und der Painkiller. Nix, gell? Scheiße. Bleib um. Ich kann dringend welche vertragen. Aa nix da. Jetzt werden sie aber geizig. Einer da, oder was? Ja, Moment. Das war nicht besonders schön, gell? Muss ich zugeben. Nochmal. Diese Pumpgun, gell? Leider keine Wirkung gehabt. Nochmal. Und er hat mich wieder getroffen. Es ist ein Scharfschütze. Jetzt spring in die andere Richtung. Jawohl, schick das. Geht doch. Oh Gott, noch einer. Daneben, Kumpel. Treibt er schön. Tango. Alter. Jetzt muss ich irgendwo da viere kommen. Aber wie? Bullet Time. Liegt schon. Noch einer. Weg! Granaten! Ja, komm, wirf! Weg ist er. Da ist er, da ist er. War nix. Ich hab ihn verarscht. Wer noch? Oh, da hinten. Weg, Kumpel. Zur Sicherheit. Net, dass ich sag, knall ich den Typen über den Haufen. Wo is er? Wo bleibt denn der? Wo spinnt der? Oh, do is noch einer. Oh, er kommt. Aber en hot's erwischt. War's das? Erst einmal. Und er hat Painkiller dabei gehabt. Geil. Wird einmal Zeit. Was is denn das? Can you believe it? How about they sleep with their rifles? Aha, geht das? Wird geplaudert. Scheiße. Das war wieder beschissen, gell? Muss ich zugeben. Das kemmer schöner. How about they sleep? Alert! Okay, is er liegen. Oh, was für ein Blutbad. Telefon, schon wieder. Heit bin ich ziemlich gefragt, gell? Aber erstmal die plündern. Keine Schätze da. Perimeter breached. The facility has been compromised. Repeat, the Deep Six has been compromised. Initiate Operation Deadeye. The walkie-talkie military lingo could mean only one thing. They were getting ready to destroy the evidence and vanish into the night. I was so close. The hidden truths were just around the corner. Ja gut. War ein kurzes Gespräch. Und es geht da weiter. Possible infiltration in progress. Gleich mal speichern, gell? Oh Gott. So, mal, fallst du mal um. Terminator, fall um. Der kämpft schön. Wie ein Verrückter. The folder on the table told a grim tale. Wart einmal. Oh, Painkiller, schön. Endlich. Wird einmal Zeit. Schau dir das an. Kann ich das vergrößern, schön? Schmuddelbilder. Das is Schlawiner. Molly. Und ich pfeif mir mal Painkiller rein. Zwei Stück. Zur guten Verdauung. Schau mal, da noch. The mercenaries were running a tight operation, paperwork and all. Merchandise missing again. A chemist had tried to smuggle it out for his own private party. Locked him up in cell B7 in D6's old test facility to wait for proper processing. I was close enough to hear the secrets, just beyond the next doorway. Okay, pass auf. Speichern.